YouTube. Yay! Good morning, everybody. It's roughly 6 a.m. in the morning, and we're starting our drive going to Ubon Ratchathani to Dave Thailand's house blessing. And it's between a 4 and 4.5 hour drive. We'll make at least one stop, maybe two on the way, stretch our legs. We made it here to the resort in Ubon. We're here for Dave Thailand's house blessing. And the price is pretty darn impressive. It was 400 baht, which works out to about $11.50 US, something like that. Hello. Hi, what is your name? My name is Rolla Adams. Nice to meet you. Hello, world. Wow, you are on YouTube now. I'm on YouTube. Yay! Yeah, I'm kind of shy. Welcome to Thailand. Yay! เอาไปเลยน้องทิพย์ไปเลยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะโอ้ยน่ารักมากเลยอันนั้นสิ เห็นแต่ในวิดีโอyes beautiful บ้านคุณเดฟสวยงามมากเลยเดฟเฮาส์เดฟเป็นคุณนิดหน่อยเฮาส์อินอุบลราชธานี oh so happy today we have a lot of people come here Big crowd here. Dave and Ninnoy's house blessing. Swaddy Kap. สวัสดีค่ะ Oh, Dave's trailer there. In the pond. See the well over there. The food just keeps on coming. They've been bringing all kinds of things. They brought a big fish, and I think Kwan ate almost the whole fish. Her and Fa can have a little eating. So, oh, some Pit's got some of the fish. Jai.
real person. And then you have full hair. What's that?ช่วงนี้ครับผมเราจะทำการโชว์ความพร้อมของทีมงานแดนครับผมเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์วันนี้ทักษะสุดยอดแดนสวยครับผมองค์ขาขาวสาอ้อวันนี้ครับผมสั่งตรงจากเมืองนองเมืองนองเดินทางมาไกลครับผมแดนชีลนาครับผมมีมาจากเมืองจีนก็มีมาจากเกาหลีใต้ก็มีจากตราสรูกรมใหญ่แม่ใหญ่กิษณะในกรือบ้องเชื่อใส่กันต่อไปครับผมอันนั้นเป็นที่อยากร่วมสนุกเมื่อเนาสถานะโอ้ยเรื่องสาขยมพาโอ้สักอันยืนเอาดี I just want to thank everybody for coming. The English speaking people. The Thai people, my wife will thank. So, ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะที่เขามารวมในงานครับครับก่อนอื่นก็สิขอบุญขอบคุณเนาะคณะมาซอยงานหรือว่าคณะทีมงานของแม่ครัวที่ให้ใช่ไหมโอเคครับผมไม่เป็นไรเราให้เกียรติต่างชาติเราดูแลกันเรารักกันครับพี่น้องครับขอบคุณน้องไทยนะโอเคซึ่งขอบคุณสำหรับการนำเสนอเพลงเข้ามากันแล้วกันนะตอนนี้ยังรอพิมพ์อยู่นะ
sorry. Again. เราพูดฮะอ๋อ my god They're getting everything all set up in here already. very nice Lots of food ready. this is breakfast อันนี้ breakfast this breakfast look nice นะ สวัสดีค่ะน่ารักกันหมดเลยน้องดาวน้องแว่นน้องขวัญน้องกีบสวัสดีค่ะ ดีใจมากเลยอร่อยไหมคะ